Lemwn, cefndir a rysait gan Anwen Gwyndaf, Cangen Penmachno. Tardai'r gair lemwn o'r dwyrain canol, ac mae'n debyg i'r gair Ffennig limon neu'r Eidaleg limonee. Dyma i chi un o'r ffrwythau sitraidd mwyaf poblogaidd yn y byd, lle gallwn ddefnyddio'r sudd a'r croen mewn amrywiaeth eang o fwydydd a diodydd, a hyd yn oed i lanhau. Faint ohonoch sydd wedi defnyddio'r ffrwyth unigryw yma yn ystod y misoedd diwethaf? Tybed pwy wnaeth wirod lemwn yn barod at y Nadolig, neu geiled lemwn yn anreg arbennig. Defnyddiwn y lemwn cyfan ar gyfer marmaled, tafellu ohono fel garnais ac i addurno bwyd neu ddiodydd. Defnyddir i ychwanegu blas i gynhyrchion wedi pobi neu bwdinau i reis ac amrywiaeth o seigiau eraill. Mae hefyd yn cynorthwyo i dyneru cigoedd a physgod drwy eu marineiddio ynddo. Pwy gafodd grempog? Pancws, gyda lemwn a siwgr a ddydd Mawrth ynyd. I arbed rhai ffrwythau rhag newid lliw, ocsideiddio, mwydwch nhw mewn sur lemwn. Defnyddir y dail hefyd i wneud te, ac i baratoi cigoedd a bwyd môr ar gyfer eu coginio. Mae'r rinweddau'r lemwn yn werthfawr iawn i ni. Nad yw hinsawdd y wlad yma yn addas i dyfu coed lemwn, gan nad yw'r tymheredd yn gyson uchel, gellir rhoi tro ar drio i dyfu yn y tŷ gwydr, neu geisio twyllo'r rhai fel gwnaeth rhywun yn ardal Penmachno. Rhai blynyddoedd yn ôl bellach, roeddwn yn mynd am dro ac yn pasio cartref un o drigolion y pentref. Sylweddolais fod ganddo goeden yn yr ardd ac yr oedd i'w gweld yn llawn o ffrwythau lemwn. Wedi rhyfeddu at hyn, soniais wrth nifer o ffrindiau am y goeden arbennig hon. Dyma rhai yn dechrau chwerthin ac yn dweud wrthyf am edrych yn fanylach ar y goeden. Ymlwybrais yn ôl, mwyn ail edrych ar y goeden ryfeddol. Roedd y perchennog, a oedd yn dipyn o gymeriad, wedi clymu degau o lemonau jif plastig i'r canghennau, a'r rhai fel fi wedi llyncu'r a bwyd. Sôn am chwerthin. Erbyn hyn, mae'r dorth, cacen lemwn, drizzle, yn hynod boblogaidd. Dyma chi rysait yn defnyddio olew ac iogwrt. 125 gram o iogwrt plaen neu un blas lemwn llaeth y llan. 250 gram blawd codi. 150 mililitr olew llysieuol. 125 gram o siwgr castor a 75 i 100 gram ar gyfer addurno. 3 wy wedi curo, 2 lemwn. Popti 180 celsiws neu 160 celsiws fan. Nwy rhif 4. Tin torth 2 bown neu 1 kilogram. Dull. 1. Cynheswch y popti ac urwch a leinwch y tin gyda olew. 2. Tywallwch yr iogwrt i bowlen fawr. Tywallwch yr olew ar yr iogwrt. Cymysgwch. 3. Ychwanegwch groen y lemwn, wyau, siwgr a'r blawd. Cymysgwch yn dda gyda'i gilydd. 4.
Tywalltwch y cwbl i'r tin a'i grasu am 40 i 45 munud nes y bydd o liw eraidd. Mi fydd y gacen, dorth, yn barod o siw, sgiwer yn dod allan o'r canol yn lan. 5. Gadewch i'r gacen, dorth, oeri ychydig yn y tin. Tywalltwch y sudd lemwn ros y gacen, dorth, ac ysgeintiwch gyda 75 i 100 gram o siwgr castor. Trosglwyddwch y gacen dorth i'r hambwrdd oeri, gan ddefnyddio sgiwer. Gnewch dyllau ar dop y gacen dorth. Tywalltwch y syrop dros wyneb y gacen dorth a gadewch iddo fwydo am tua 10 munud. Gallwch ysgeintio croen y lemwn hefyd, neu ychwanegu 1 llwy fwrdd o siwgr eisyn i'r sudd lemon cyn ei dywallt dros y gacen. 6. Eisteddwch i lawr a mwynhewch gyda phaned o de. Darllenwyd gan Ann Milgoe, aelod o Ferched y Wawr, Llanybydder, Rhanbarth Ceredigion.